Karbi Anglong Day ketalon lapen Unity, Victory, Prosperity amei kepadopon. Phaikuni niphai 17 arni, adap porphai 11 pen lakha 20 Singhason constituency tovar Krongphli adung, Longnit ahithi adung kedo, Longnit High School pathu aklam along ingdeng 72 Karbi longri kachelong arani ketalonpon lapen Unity, Victory, Prosperity amei BJP atum pen kepadopon. Ilitum Karbi Anglong District 1951 aningkan Phaikuni achiklo niphai 17 arnisi ilitum aphan Ru Semson Sing Ingti, Raidang Ingti, Sarsing Teron lapen ajirpo atumsi ilitum aphan district epalong pilo. Lasi kedamtang aningkan henlo kechengsi ketalon Taralangso along kebison thotsi pining sitame talondunlo. Sitame pining abangke kedamtang aningkan ason achar pen lunsepo, lunsepi, CM lapen kaprek kethe keding atum aphan abangke hanghedetlo. Non kevangji Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 50 keplengji ahut aphansi ardi piponlo. Lasi kechengsi katalon along lele aphrang Singhason ahavar along penang an arong asar ahem Karbi Anglong Day gift pu amen pen akimi kipi Hongpharla building ingpuponlo lapen det KSA asai hem akimi sita Longnit along ingpuponlo lapen ketalon along palesi kechengsi district ekevanpi karlitang atum aphan milur mir alek pen chikimoponsi katalon pangchengponlo. Lapen mei sita ladak amatsi padopon apot rong asor atum aphan phurui athe, dovai ke-ap ahormu, han achili lapen rong asor atum aphan Karbi customary law ateng pen kangsaiji aphan kehok alo pipajirpondet pen mei pajutponlo. Lapen laso ketalon along kachetongdun KAAC CEM, MLA, EM, MAC chairman pen chenglok, hamphang asong lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Down, down, down. Karbi Anglong ke isi apurtimo arni jok ni ke Karbi Anglong Day. Ilitum Bharat Swadhin longle ako pen kehang. Ilitum Karbi Adorbar pensi atir piponlo laso ke. Nangtum chiniji Karbi Adorbar amaiphu Sarsing Teron, Langpung Habe, Konchunbang Semson Sing Ingti, Raidang Ingti, Soi Soi Bey atum, lahai atum pen chelangsi Karbi atum ta emethang elam eki do, Karbi atum ta emethang pindeng sumpot pen chenglok, emethang ilun tomo do. Lasi itum ta Karbi atum aphan ta isi district nangpi nangji. Ho British ahut adin pensi kehang. Ilitum independent longle ako pen kehang vangbom vangbomsi 1951 aningkan. 1951 aningkan 17 November achiklo aphan ke ilitum aphan district nangpi. Lasi halaso district longdet pen Karbi Anglong Day pu katalon avepin lang, chuning ke neli chenglo je Karbi Anglong Day talon ponbomlo. Council Foundation Day abang dolo seta Karbi Anglong district kelong laso katalon abang avepin. Lasi chuning pen neli chengponlo. 71 years abisi neli katalon cheng. Lasi chuning pen chengponlo. Laso ke Nagaland a Chief Minister aphansi hanglo. Nangdun ta nangdunlo. Manpeng alohi sarpo pen. Lapen ke second abang ke pininglo. Dak Longnit alongsi biponlo. Unity, Victory and Prosperity. La hini pacheton pensi Karbi Anglong Day tame second Karbi Anglong Day abang ke katalon abang ke dak Longnit pathu aklam. Platinum. Karbi Anglong Police Sir lapen ke President of India aphan ta neli hangji. Ladak Taralangso along dak Karbi Anglong Day katalonji 75 years kepleng halaso ke talonji. Lasi neli pini nangtum a-channel through pen neli kachiningri abang ke ilitum District Council ke ilitum long-etlo. Autonomous District ta longlo ilitum. MoS chetoklo, MoS 1, MoS 2. Lahini chetokdet pen ke ilitum aphan ke power ta nang, isi hini nangvanbom. Ta lale kedorji kali. Lasi ilitum abang ta Bharat kachari aron along ketok dak. Article 244A tame ilitum Hemprek kehang asong atum along ilitum kaike tame ning aklong pen Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council pen cherap kitu. Lapen anpar tame ilitum ahin pen tame Prime Minister lapen Home Minister lapen ke President of India alangtum aphan tame nelitum pinpur alo pidunji lapen pindunbomlo lapen kevangji arni anta ingtontepin pen nelitum pidunbomlo. Lasi neli Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan kachiningriji pen ke, nanglitum a-channel hoi pen, je ilitum ning isipet pen alongsi ilitum dolo pulote, ilitum jongsi ning isipet pen dolo pulote ilitum arnisi ke haivekji. Hailo pulote ilitum kachingthur amot ta sai angdeng ta isi isi pen chunvek. Lasi Karbi Anglong arat arnisi ke haivekji. Ilitum kemang kiru akam chunvekji. Lasi ilitum angbong, Karbi anjan angbong neli jirpo atum aphan Karbi kacharli asong klemrap pen, Kon Rongpi, Dhiren Rongpi ason laso pirthe pen apran kedam nang ke alanglitum asangte kejut pen kedam nang. Alanglitum aphan lapusi je Karbi anjan angbongsi kachepithi, kache-boycott, hem rit kachepri, pinso aphan ta pinki kapi, lahai asai angdeng aphrang kedeng ilitum theklonglo. Lasi neli jirpo lo, aphrang Karbi Lo Charli Asong klemrap pen, alangli mai pulo Amarsing Tisso a constituency along ke elected alangli MAC pen EM manlo, lasi pini laso constituency along Karbi Anglong Day, mate Karbi Anglong kekim kerap, laso kelong arni, laso dak kebi long apot ke neli ning aklong chorolo, lapen Karbi Anglong arat atum an aphan ta neli choningri abang ke song kedo-an, hamphang kedo-an, party dhorom chipupe pin pensi kosonsi kachingthur asai angdeng isi isi pen keklem ponji aphan ilitum bor-i pon nangji. Ilitum kachiputot, kachesorsa tot, social media along kachingtontap, kachiputap, lahai asai angdeng mesti ingtonsi, kosonsi kemesensi asai angdeng kosonsi keklem pon thekji ma, laso asai angdeng masi budi sure kachipi nangji pusi neli nanglitum a-channel hoi pen choningri. Ilitum abang ke lason kachiputot, kache-boycott, kachechok, kachetheng a-culture abang ke, laso abang ke pivir nangpo. Lasi ilitum a-culture abang ke development culture, lapen ke education culture, lapen ke ilitum ke work culture, neli kaita ningje rolo, lahai si ilitum klem nangji. Nonke ilitum Karbi atum abang ke, abhaga atum amethang si theknei renei pachikrong atum abang ke, Karbi atum aphan ta kachiputot, kachesorsa tot, lahai abang aphan kiputot, lason a-culture si klemrong. Lasi lason ajutang abang ke pivir nangpo pusi neli. Kaheno ajutang abang si pivir nangpo, keme ajutang abang si ilitum bi pon. Lasi nanglitum media atum aphan ta kadokave aphan neli choningrilo, lason kachiputot, kachesorsa tot, ahok he pen a-news kapaklangtap, lahai ajutang abang ke pavir nang. Athe nangtum chiniji, Team Karbi Anglong democracy along ke, democracy ke jok kachinglo, democracy is the government for the people, by the people, of the people. Rat si nelitum aphan nangkangvai. Lasi rat nangkangvailo pulote nelitum aphan ta mesen pu nangkejongsi pini 26 constituency MDC atum, three MLA atum, lasi rat si nangkepilo. Lasi rat nangkangvai abangphu ke lake Bible along ta kedok to, je recho kangvai ke nesi nangketoi dun. Lasi, laso si rat kangvai amonit aphan jongsi kiputot kiputot pulote Karbi Anglong arat aphansi kiputot, kahimtot, lasonsi mandet ason. Lasi laso culture abang ke, laso asai angdeng ke pivir nangpo, itum mesen asai angdeng si itum klem pon dun nangpo. Sir, morning ta lason si konat lo talan ko?